Yo hok ni jugo untuk ore jate, pakak ore jate, ikak pingge po, kukuk kulik dio dulu, pah tu ikak pingge. Yo ikuk kito taruh mano-mano dio tubuh kito, tak taruh lamo mano pun dio tak apo, tak keno we. Dio kalu sihat molek keno we. Kalu tak sihat keno taruh jugo. Ambo paka goni jugo. Ubat hinggo sakit pingge. Ha, hinggo sakit pingge. Ha, tak apo doh. Yo, yo.